mwago kalimo kiara nebirero tole ntagete tukwana no mugabano mintu egento nkeroro tugocha gukora buna gusiye ito chiekechi mubwata mali moga nabo murabwe kisi county ekasava kasava ngakituko nyoke uzi omwogo ntu atebi toliki chieka chiri buyikomi nonye kubwate ana 8 ntutagete tutware collection center Nyamira nechibesa chinyinge chibwete none chaya ito nekawa abasaba bamintu besa nchigo ntokuruzi besa to sera bantu chisane ase turanyare go sera nase agriculture ito igo tujitugambe na governor mo waziri wa agriculture Nyamira tuisaranse baba tumirane tugambe register farmers torole irenga tokonyora mu wanja boyo nabo letigore president ntobwene tukotwara SGR kegoika Nyamira etirimbuke so busongo emaiko enda bogere tuwana ine abantu aminto intwe as a team ya Azimio tingimo yabangwana bali baminto ngibachira team ya ito ya Azimio team ya ito ya Azimio will remain steadfast nto waka maru monto ndebwensi president nebwate constitutional mandate yo koleta abantu amo Kenya ngima na intubu na kiserikali ntubwate kibese cheito kwaro chigarongo muganyaki Mr President okubeka milioni 100 na nje ngubeka milioni 100 ko kubeka milioni 300 esenge njane serikali nene na nje ndiki 200 tokole gas na bebwente ko bayigo obuyo obu umweshimwe gesaira kwana serikali nene tubwene retie ko rubuyo serikali account nere bwente okoraki ko buyo twakwana no mheshimiwa Nyamoko na mdenga obuyobu bolete bwena ne uchese governor governor nere bwa testo nere bwa tabalemi enane no ene chichiro abantu baminto yento kyomwelyo mwonyuwete mwete mbuna mnantama nyetenga kiamata kangana botwa vera mpaka lakini ai governor tora korom coming tora koro ayo muga common korom coming nyiche tutari na abantu baminto mo wanja boygo na antenye korera nyama yaga na lipra inyore osiemo biamo na abantu baminto nyasaya benaimwe for the family Nganchere, I give you another 100,000, which is a family, and I'll give it to you, Mama, so that we finish the journey ya OCM. Biamono nyasaye abe nainwe.